Hai. Cuma nyoe jeuet tapeugah bacut. Ya. Ureuëng Aceh meunyoe hana tateumeunak, han dinonton, kon gawat. Pakon meunan lé? Haba secara biasa hana peunonton, tapi meunyoe tateumeunak cukup jai peunonton, göt that gawat ureuëng Aceh. Aceh ini ureuëng Aceh. Oh, nyan jeuet lôn jaweueb, Abu. Jeuet lôn jaweueb, Abu. Hai Abu, ka lagoe geupeugah, dalam syeuruga dim ureuëng, dalam neuraka nyang peunoh. Nyang le sawa. Beutôi, beutôi ya. Bèk lé lam neuraka nyang le sawa. Ureuëng inong. Hai, ureuëng inong teumasuk. Ureuëng inong. Ureuëng inong nyang pertama, ureuëng inong nyang hana patut bak lakoe. Tapi nyang pertama tamong syeuruga pih ureuëng inong. Kon nyoe Ya, beutôi. Nyan bagi ureuëng inong nyang soleh, nyang taat. Inong nyang saleh, ma meunyoe inong nyang salah, pane na. Pane geuteumé, geuteumé teuma tamong syeuruga. Mubai syeuruga pih hana meurumpok. Preh ilée watée ka lheueh geuteuk. Ureuëng inong jai lam nuraka, rot ureuëng agam pih hana kureueng. Beutôi. Tamong ureuëng inong lam nuraka, cit gara-gara ureuëng agam. Oh, nyan hana kutem. Oh, nyan hana kutem. Bèk neujak peugah tamong nuraka ureuëng inong gara-gara ureuëng agam. Nyoe ka kon nyan. Nyoe ka kon lagi. Buka jak peudaleh ureuëng agam teuma. Nyoe ka dawa ngon lôn teuma sang. Kadang meunoe, kadang na peurumoh, geupeurumoh hana itô jilbab, iteubiet hana geutham. Ka meunoe, kan soe salah maka ureuëng agam hana geutham. Beutôi, beutôi, beutôi. Ca ureuëng agam cit lom. Ui, peugah itu Arab nyoe. Eh, ureuëng inong ibarat Iblih bagi ureuëng agam. Nama ureuëng agam? Nyoe ureuëng agam jén berarti raja Iblih. Nyoe ureuëng inong Iblih, ureuëng agam raja Iblih. Nah, nyoe takheun buka-buka ari. Nyang bèk beudawa. Irfan, pane na mungkin lagèe nyan. Ureuëng inong ibarat Iblih bagi ureuëng agam. Bèk lagèe nyan. Nyang ka teumasok ka iwoe keu mak geutanyoe, keu ureuëng si inong tu. Ureuëng agam, ureuëng inong Iblih peugah, ureuëng agam raja Iblih. Meunan jeuet gampang, bèk kabuet-buet. Kon, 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 kon. Bèk meunan, hai. Karena masing-masing syeuruga nuraka nyoe ka geuciptakan lé Allah. Berarti syeuruga nyan berarti keu ureuëng nyang saleh, keu ureuëng nyang taat. Kon nyoe? Nyan, berarti nuraka nyan keu geutanyoe mungkin. Geutanyoe nyang paléh, gata peugah lé droe tudoe akai. Ya. Nah. Hai lakèe doa. Seulamat iman tu lé Allah tu bukan bangsa mulia tu. Abu beuet hai, meunyoe hana ureuëng inong, meunyoe hana ureuëng inong, mantong lam syeuruga Nabi Adam ya. Berarti droe-droe dan nan dah. Kon nyan. Iji masalah perbuatan kesalahan nyan karena dari dasar masa Nabi geutanyoe. Tanyoe. Cuman tanyoe selaku umat Nabi berarti. Nah, cit peugah kesalahan. Hana manusia iji hana peugah kesalahan. Mandum manusia nyoe belajar dari kesalahan. Tanyoe. Sehingga mendapatkan kebenaran. Dan tanpa geutanyoe tapeugah kesalahan, han mungkin han tadapatkan kebenarannya. Nyang meunan cit geutanyoe jak buet. Nyang terkadang na geujak buet kadang meuthon-thon. Tapi ileumèe hana geuteupeue. Huköm hana geuteupeue. Na cit nyang lagèe-lagèe nyan. Inong luwa Aceh. Kadang-kadang na nyang jak buet meudua thon, sithon, ka geuteupeue-teupeue. Na cit. Karena pikiran manusia nyoe hana teutuoh, meumbèk tiap peugah, ôk saban itam, pikiran berbeda-beda, nyan kon, ôk hana saban itam. Bulèk nyoe ôk kuneng. Ban tapeugah lé geutanyoe inoe ôk saban itam, pikiran berbeda-beda. Nyan kon nyan, nyan haba pokok haba lagèe. Nah, haba ureuëng Aceh. Rata-rata le ureuëng berilmu tapi hana akhlak. Nyang keunan ureuëng berakhlak teuh berilmu. Nan dah. Karena adab ilèe nyang peureulèe tapeujak ukeue inoe adab. Nyan kon ileumèe. Karena ileumèe nyoe gohlom teuntèe, ureuëng na ileumèe nyoe gohlom teuntèe na adab. Nah, ya, betul ya, Bu. Gohlom teuntèe na adab ureuëng na ileumèe nyan. Ya, betul. Nah, apalagi jinoe teuka takalon sangat, sangat that jai ureuëng Aceh nyoe nyang membangga-banggakan nyang bak dayah, droe geuh bak dayah, droe geuh bak madrasah, droe geuh bak pesantren trép that. Nyan inoe nyang geubangga-banggakan. Ya, seolah-olah watèe geubanggakan na geujalankan syariat Islam nyang ka na nanggroe Aceh. Adak meusang na geujalankan syariat Islam nyang ka beulaku nanggroe Aceh. Alhamdulillah that. Keunoe rata sagoe ka lé teumé ureueng meucewek, ka lé jak seubat. Ka nyoe, ka lé jak rajam. Siat pokok jih teumé ureueng meucewek, ureueng pacaran, selingkuhan dan segala macam-macam na nanggroe Aceh nyan. Ya, nanggroe syariat Islam nan, tapi perbuatan kon syariat Islam. Nyan leubeh jahé ka lagèe di bak Medan ka. Baroekon hantom peunah gaul bebas nanggroe Aceh, tapi seulama lheueh damé nyoe gaul bebas nanggroe Aceh. Nyan muhrim ngon muhrim nyang gohlom muhrim hana taturi ka meusapat di sinan. Nyang teupeugah inoe nanggroe Aceh nanggroe syariat Islam. Syiah Kuala idéh hai inong agam meusapat idéh na ureueng larang. Hah? Nyoe kumeusu lôn sigoe inoe Syiah Kuala idéh universitas. Syiah Kuala. Kiban bebas pergaulan idéh. Na ureueng cegah. Inong agam inan meusapat keu nyoe. Kon tapeugah syariat Islam inan nanggroe Aceh. Hah? Inoe bèk an tapeugah nyan lam dayah jinoe, lam dayah inoe ipeugöt video live. Aneuk agam peugöt video live na tamong keudéh bak dayah aneuk inong. Hana patéh lôn peugah. Na bukti sinoe bak lôn, na lôn record jih ban tingkah laku aneuk santri. Aneuk santri peugöt video live jak lôh aneuk-aneuk inong, aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk santriwati. Nyan aneuk murit, na video inoe bak lôn. Kon hana, na lôn record di sinoe. Oh, nyoe ban tingkah laku patot keuh berkembang Aceh. Ya, berarti jeuet tapergaulkan bebas laju idéh. Adak meudéh dayah agam, dayah inong, adak meudéh bèk tabi, bèk talarang seusungguh jih. Nyang bèk tabi, bèk tabi peugöt video live, bèk tayue bak aneuk murit tayue peugöt video live di jak lam kawasan ureueng inong. Nyan ban aneuk dayah didikan. Reza Khamis, ubit, ubit teuma. Tapi puasa tanyoe lagèe ka meusigoe sang Abu nyoe. Maksud kiban ka meusigoe? Pane na meusigoe ureueng Aceh? Ureueng Aceh hana lé, hana saban peumahaman. Meunisu Syakban baroesa pih, nyang sebahagian uroe nyoe, sebahagian uroe jih. Hana saban, puasa mantong hana saban. Tapi thôn nyoe serentak, Abu, thôn nyoe serentak. Thôn nyoe serentak. Oh, alhamdulillah. Emang nisfu baroe nyan memang agak inyan. Nah, nyang malam pue, na malam pue nyang nisfu. Nyang nisfu Syakban. Oh, nyan memang na, na nyang ka awai. Nyang keu nisfu Syakban na nyang uroe Hamèh, na uroe Jumat, ya. Tapi nyoe puasa alhamdulillah uroe Hamèh baroe. Serentak. Nyang keu di Aceh padum thôn ka berarti hana saban watèe, nyoe thôn nyoe berarti nyang ka saban, ya. Berarti padum thôn nyang ka likot di Aceh nyan hana saban puasa. Ka ya? Oh, tapi lôn hana tinggai Aceh, Abu. Lôn ka trép that hana Aceh, jadi hana kudeungoe cit di Aceh kita. Pat neuh teuma nirôn? Lôn di Jakarta. Oh, Jakarta ini. Jadi memang Jakarta, Jakarta. Jakarta, Jakarta.